He say him wife come begin dey pressure am o. He say he wan do nyash. He wan do nyash, na be the matter wey dey ground so. Him wife come wear am for bill for 10 million naira. Na that one you suppose dey think now. You wey be say we don dey for marriage for 5 years, you never get belle once, and I never query you any day. When I suppose dey vex for you, say why you never born pikin for me? Na nyash you wan come, na nyash come be your problem. Now he have to beg him wife before him wife go give am dope. Him wife don join Lekki Slay Queen. I get the money, but why I go give my wife money make she go do nyash? Why? Yes, you don settle don come like this, things dey happen. Now another matter don dey ground. Because when I say things dey happen, I feel say na carry talk, when I go talk. Things dey happen for this life. Open your ears, open your eyes, make you see, make you hear. When I say things dey happen, some of una dey feel say Uncle Nasco dey talk anyhow or he dey talk ogogoro talk. As I dey so, me now when I dey so, look me well. I be like we dey drink ogogoro. E don burst. You hear wetin I talk? I say e don burst. I dey Lekki now. Una know say I dey Lekki for Lagos. I go club yesterday Sunday. I dey for club now, so okay, make I go ease myself for the restroom. I reach restroom, na one guy just come in. "Ah, Uncle Nasco, Uncle Nasco, ah, I don write you tire, I don write you tire." One bros o, my short bros. He get beards. Him beards get some small small white white white. Normal those my short bros dem now. Him beards get some kind white white like that. Then he say, "Uncle Nasco, I've been texting you, I've been texting you, no reply. There's an issue I want to share with you. There's an issue I want you to share with your audience for me." I say, "Bros, wetin be the matter?" The guy begin dey talk. Where he take dey talk, he wan cry o for club. Maybe na because he don see drink too o. I no see no, but when dey talk, the thing dey touch am, dey touch am. I say, "No, we no go fit talk everything for here. Take my number. Tomorrow morning, which is today, this morning, make him call me." Now he call me this morning. He say, "Uncle Nasco, the issue is between me and my wife." I say, "Wetin your wife do again? Woman again? Woman again? Wetin woman don do this time around?" He say he got married to his wife 5 years ago. 5 years ago in Festac. Na Festac dem dey stay. When he take marry him wife. When he marry him wife, things dey go well. Though up till now, him wife never born for am. And he no dey pressure him wife. Him wife never born for am. He no dey pressure him wife. He no dey accuse am say maybe, you know, if na some kind men now, they go say, "You don useless your youthful life. Na make you no dey born pikin. Na make you no dey get belle," all kind level. He doesn't pressure his wife. He just say, "Okay, God's time is the best." So as the marriage dey go on, things come dey better for am. As he make money, he come say, "Okay, let's move to the island." Na be the Lekki so. This island so, problem wey full here na die. You wey dey stay for mainland, remain for your mainland if you want peace for your life. If you come this island, you must get fault. You must get fault. Na him dem rent house for Lekki. Na him pack him wife come. As dem come, e no reach 3 weeks, abi how many, 1 month. Na once problem begin dey come for the family. Wetin be the matter? He say him wife don get friends. And the friends wey him wife come go get na all those slay queen wey dem don do yansh, don do breast, don do their belle, don do their hand, dem don do everything, don do surgery everywhere. Na dem full Lekki. Me wey go vacation for Ghana sef, I no see big yansh. As Ghana get big yansh reach, I no see big yansh for Ghana reach Lekki. Lekki, as this one dey pass, as you dey look am dey go, another one dey pass. All the girls don do, all the girls for Lekki don do yansh. E come be like say one information come, dem get one information say na who do yansh na go enter heaven. We no know. Maybe this Lekki girls don get one information wey we never get. If not, how everybody for full Lekki go get yansh? How? Where we go that yesterday so, one, you no fit sit down for chair well. E yansh big like this, yansh wey dem do, yansh for inside the cloth, yansh big make boom, be like ko akpu, ko akpu for inside trouser. How that one now wan take do for old age? He say him wife na come go get friends, slay queen friends. Those one now, dem don begin dey engineer him wife, dem don begin dey influence him wife. Na tell am say, "Bros, you know say you sef you lose guard yourself. How you take allow your wife go dey make friend with slay queens? You know say you lose guard yourself." Man continue the story. He say him wife come begin dey pressure am o. He say he wan do yansh. He wan do yansh, na be the matter wey dey ground so. Him wife come wear am for bill for 10 million naira. He wear am for 10 million. Na the guy say, "Where this one take start? We got married 5 years ago, and up till now, I never tell you say your yansh small, or your yansh big, or your breast small, or your breast big. Wetin dey bring yansh matter dey come? Na that one you suppose dey think now. You wey be say we don dey for marriage for 5 years, you never get belle once, and I never query you any day. When I suppose dey vex for you, say why you never born pikin for me? Na that one you go dey, na yansh you wan come, na yansh come be your problem. The wife say, "No, no, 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 abeg, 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 abeg. Abeg, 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 abeg. If you know say you ready for marriage, you go talk o, you go give me money o, I wan do yansh o." He say, "Uncle Nasco, as I'm talking to you now, my marriage is shaking. I don't know what to do. My wife doesn't respect me anymore. My wife sef to give me doki sef, my wife no dey give me doki again." Say wife no dey gree sleep with am again. He have to beg him wife before him wife go give am doki. Him wife don join Lekki slay queen. Eh? Even when he and him wife dey doki sef, him wife mind no dey dey. You dey see am so? Now I say, "Uncle Nasco, abeg, help me share my story on your platform because I'm confused. I don't know what to do. I get the money, but why I go give my wife money make she go do yansh? Why? Wetin she dey find? She dey find husband, she don get husband, she don dey house. She's doing well, I'm doing well. Wetin my wife dey find for yansh?" Na I say, "My brother, no wahala, I go help you share your story with my audience." He say na three things dey in mind. Whether make he kuku divorce the wife, or make he give the wife the 10 million naira make he go do yansh, or make he call family meeting, make he call family meeting, advise the wife because he doesn't know what to do. My people, I say no wahala, I go share your story. Though he don call me how many times so today, so when at last I go share his story. So he don call me how many times so I say make you relax, no dey hurry. Dey hear? Relax. No be me tell you say make you go marry slay queen. No be me tell you say make you go allow your wife go make friends with slay queen. Dey hear? So relax. So my people, na the matter wey dey ground be that too. This man so dey the comment section. What advice do you have for him? Make him divorce him wife, make everybody go make peace reign, or make him find the 10 million give am make take go do yansh, or make him call him family member, which is the girl parents and him own parents, make dem advise the girl. Which advice una get for this man? Abeg, if you dey watch this video, share this video and follow this page. You will learn a lot here. You will learn a lot here. Share this video and drop an advice for this man. See the comment section. Na so just stay there, my people. Thank you.